E tu sei. E cumintzamus sa serada, sa sa 'e duas editziones de Incungia, unu cuncursu de poesia chi aimis comintzadu in su duamiza e deghennoe e fut una bella serada, mi l'ammento meda 'ene, cun meda partecipatzione e poi invece duos annos de de Covid nos an unu pagu blocadu e non nos an lassadu andare a inue devimus andare comente associatzione. Semus meda gratos a custa 'idda ca poite s'associatzione Alas in Bolu praticamente est crèschida inoghe in custa 'idda, poite nachi sa prima su primu cuncursu de poesia chi amus fatu l'amus fatu propriu inoghe su trighi de trìulas de su duamiza e deghennoe, comente apo nadu issara. E deo bos ringràtzio totu sos chi sun inoghe presentes e totu sos poetes chi sun bennidos dae meda atesu e totu sos chi an a fàghere de intratenimentu a custa serada culturale. E deo bos fato saludare puru dae Dolores Nieddu e dae sa paesana 'ostra Rosa Corongiu e poi andamus adenanti cun sa sa serada. Gratzie. Saludu a totu, io so bascitta. Saludu a totu e benennidos a sos poetes e benennidos a chie nos at a acumpagnare cun sa musica e cun sos cantos. Benennidos pro custu sero de ispàssiu e de isvagu pro no s'ismentigare sa tristura chi nos chi semus patinde in custa in custu periodu no bellu. Bene bene agatados torra a sa 'idda de Atzara, gràtzias pro nos àere acoltu torra e isperemus chi siet unu bellu sero de de magia e de poesia. Gràtzias a totu. Salude a totus, deo seo de si narrer seo cuntenta chi seus torraus ocannu puru inoghe in Atzara e chi aus tentu comente s'atra 'orta una bona accoglienza, ispero chi po sa genti chi benit de foras siet un'atra 'orta unu mi cioè unu mi ringratziare e narrer mi nant sempre Atzara est una bella 'idda e ispero chi custa 'orta puru fatzaus s'istessa impressione. E nudda, m'ant nau totu issus, manu manu comente andaus ainnantis cun is presentatzionis, presentaus fintzas e totu su su programma chi teneus intentzione de fai. E nudda, s'auguro de si divertire e de passare unu merie 'onu. Gratzie a totus. Gratzie Rosa. E nois po custa serada naturalmente devimus ringratziare sos chi nos an postu in conditzione de la de la poder fagher custa serada, est su Centro Commerciale Naturale cun sa presidentessa Isa Truncia chi la jamo a inoghe po bos saludare e dapoi cherzo jamare puru su sindigu Alessandro Corona si cheret bennere issu puru a narrer duas paraulas a sos presentes. Isa, prego, Isa Truncia, sa presidentessa de sa Centro Culturale Naturale. Io parlo in italiano e tu traduci. Buonasera a tutti, benvenuti. Anche quest'anno siamo felici di, diciamo, di organizzare di nuovo questa iniziativa che è la seconda volta nata qui ad Atzara con voi tutti. Auguro a tutti quanti che siate felici. Innanzitutto ci fa molto piacere la vostra presenza, eh, perché anche perché so che venite da tutta la Sardegna, avete fatto un lungo, via- un lungo viaggio. Inoltre, eh, io non, non so parlare il sardo, però sono sarda, però ve l'annuncio. Eh, cosa devo dire? Traduci. Eh, buona serata a tutti quanti. A nome del Centro Commerciale Naturale e dell'amministrazione comunale di Atzara. Bene meda, cominzamus tando, aberimus sa serada cun cun duos cantos de Gian Silvio Pinna e cun Ramona e dapoi cominzamus a giamare sos poetes. Ok, buonasera. Allora, noi abbiamo già un po' rotto il ghiaccio, eh, abbiamo già cantato qualcosa, adesso vi facciamo prima, del, prima dell'inizio ehm, del, dell'esibizione dei poeti, eh, facciamo due canzoni conosciutissime qua in Sardegna. La prima è No poto reposare e la seconda è S'aneddu. Quindi... Buon ascolto a tutti e buon divertimento, buona serata. Non poto reposare, amore e coro, pensende a tie so, donzi momentu, no istes in tristura, prenda 'e oro, e in dispiaghere, o pensamentu, t'assiguro chi a tie solu bramo, ca t'amo forte t'amo, t'amo e t'amo, t'assiguro chi a tie solu bramo, ca t'amo forte t'amo, t'amo e t'amo. Si m'esseret possibile d'anghelu s'ispiritu invisibile piccabo sas formas esforamo dae chelu su sole sos isteddos e formabo unu mundu bellìssimu pro tene pro poder dispensare cada bene unu mundu bellìssimu pro tene pro poder dispensare cada bene. Grazie. Peace. Ok, allora, secondo brano, prima dell'inizio della serata, S'Aneddu. Oe sa die pius bella ca su Sennore nos at mutiu paris in sa capella pro su crompiu ch'amus pediu no at ateru disizu sa mama ch'at pregau sos benes pro su fizu cando in sa mente nos at sinnau si solu nos cherimus in un'ateru chelu nois ch'irmentigamus sas prendas bonas bellas che chelu ma chin amore santu nois semus pro chircare prenu de cada vantu ateras vidas de semenare riccas de godimentos comente Grazie. Grazie. Ah, complimentos a Gian Silvio e a Ramona. E comintzamus sa segunda editzione Incungias Atzara in Versi, unu cuncorsu de poesia, comente bos aia nadu, comintzadu in su duamiza e deghennoe e oe gratzie a su Centro Commerciale Naturale chi nos at torradu a cumbidare amus apidu custa possibilidade de dda torrare a faghere custa custu cuncursu de poesia e giamamus a Giovanna Sannai de Orosei. Giovanna Sannai issa puru at comintzadu sa s'esperientzia poetica propriu in Atzara in su duamiza e deghennoe. Giovanna s'est preparende, non se l'aisetaiat magari chi giamaimus a issa pro primu. Prego Giovanna. Tando, custa non est propriu una poesia, est unu viazu itinerante, una passizada chi apo 'atu e apo descritu sa sa bidda mea, namus. Tando. Su titulu de sa poesia est Ammentos. Naschit su sole a Orosei, dande luche e colores a su manzanu. Detzido chi sos ammentos de torrare a locos de tempos luntanos, de anticas nostalgias. Jumpande istradeddas astrintas e guturinos isterratos, m'acato in denantis locos e ammentos de pitzinnia. Sas domeddas bassas chi sas tegulas betzas, Su linnàriu assentatu bene in sas curtitas e su fracu 'orte de s'ocu de sa ziminera chi mi dat disizu de torrare a cussos tempos, cando totu 'it fatu de famiglia e de rispetu, de làcrimas e de agasazos. Sos colores de su manzanu mutan onzi cosa e paret chi su sole siat naschitu oje po sa prima borta in custu tretu de terra. E m'ispanto. Dae luntanu che vio sas vaddes nieddas de Oroe, brujatas de s'ocu estivu, e una tristesa manna m'istringhet su coro. Ma sos colores e su venticheddu lizeru chi venit dae mare mi trampat, cando totu in d'unu, dae innedda, che vio sa cresia de Santa Maria. La vio de luntanu, intundiata dae sas matas de chessa, dae su mutrecu, dae sa murta e dae su tameriche. E sico, ammachiata de custu locu de ispantu e familiare, e inoche mi firmo a pessare, a chircare cuddas cosas minores chi mi parian mannas tando. Sos muros betzos de sa cresia, sa prama manna in mesu a sa corte e sa campana. E mi paret de l'intender sonande a festa, chi sa santa arrivande supra de sa barca fiorita. E mi paret de intender galu sonos, cantos a tenore e voches de 'esta. Eh. Sono tempos colatos, ammentos de pitzinnia, ammentos de sa bidda mea e de sa vita mea. E m'incanto. Gràtzias Sara. Gràtzias Giovanna. Giamo a Francesco Gambiganu de Patada. Un'aplausu a Francesco. Bonasera a totu e saludu a totu chi nd'amus bisonzu in custu tempus de de pestes e de gherras. Tando custos custas pagas otadas Dd'iscrio no est mancu una poesia, est pius unu unu contadu de cando fio minore, aio bindighi, battordighi bindighi annos chi so essidu a campagna e apo apidu attraessende in campagna apo ojadu unu tale, mi nd'est bessidu dae una tupa e m'at fatu pagas dimandas chena mi dare paga importanzia e comunque pagas dimandas e poi est tucadu. E non mi nde so mai immentigadu e siguramente non mi nd'apo a immentigare mai in vida mia. Ammentos de pitzinnia. Unu sero a minetta 'e temporale, bindigh'annos aio solamente, attraessende a passu su padente, Tott'in d'unu imbenzo unu tale. Sa mirada li 'etto a su cambale, no fit ne dutore e ne istudente, de billuttu los gighiat sos pannos e-i sa cara chin sulcos de affannos. A ue ses direttu, pastoreddu? M'at nadu chin boghe pasada. So dende solamente un'attraessada ca mi mancat unu catteddu. Dentinu est biancu e nieddu e gighet un'ischiglia apicada. Narami si est chi l'as 'idu ca so timende chi lu siat feridu. A ite non recuis piciocheddu? Mi dimandat chena m'abbaidare. Luego comintzat a iscurigare e-i su chelu si 'estit de nieddu. Torra cras a chircare su catteddu chi a manzanu ja l'as agatare, mancari at postu fatu a un'assile e torrat solu solu a manzanile. S'omine chi at connotu su faeddu mi preguntat ite ses de Patada. Mi paret chi cussa faeddada est simile a sa 'e Luca Cubeddu, cussu poeta mannu bandideddu chi in Solle faghiat sa cantada ammajende pastores chin su cantu de poesias chin musas de incantu. Como torradicche a sa pinnetta, ca babbu tou est in pensamentu. Tando si girat e lu miro attentu, a tracolla gighiat una doppietta, s'incaminat no isco a cale meta, isconsoladu e andende a passu lentu, mancu isse l'ischiat de seguru, cale meta leare a s'iscuru. Li sigo chin sos ojos sa mirada, atraessende sos pes de su monte, fin'a chi iscumparit s'orizonte sutta sa luna bene illuminada. A onzi passu daiat s'arressada pro fagher sentinella in su fronte, ca lu fit che una bestia impaurida Dai totu catziada e pessighida. Grazie Francesco Gambigano de Patada e como giamamus a William Simula de Ossi. Un'aplausu a William Simula. Buonasera. Custa poesia è dedicata a Maria Carta, una, una poetessa, sì, una cantadora de maestria rara. Nella nostra cultura si avverte un'assenza, quella di Maria Carta, alla quale ho dedicato questi versi. Fiza de sa terra mia, carignada cun manu de 'entu in manzanada de abrile, mama istimada de sos artistas mannos e de sos bighinos de domo. Como, in custu mamentu de amargura de ierru, penso a tie e pregunto a Deus su cunfortu de sa 'oghe tua divina e ardimentosa. Torra, Maria, torra, in sas carrelas lughente de prata, chi t'ana 'idu pisedda ermosa, grassiosa, comente mariposa de chelu fatta. Fiori galana, comente una rosa profumada in sas dies noas de beranu, abbratzada forte a su lentore caldu de maju, amore. Pilos, nieddu de rundine, curre pisedda, curre pitzinna! Verso sos chizos abertos de su sole altu de triulas in armonia de pappai, cun sos cantos de sos pastores, de sos puzones, de sos poetas famados, Mossa, Pisurzi, Murenu, Mereu, segretos. Comente ànghelos in sos caminos de Deus e de sa vida benidora. Adiosu Maria, adiosu. Grazie William. E passamus a Giuanne Villa. Giuanne Villa est unu amigu chi benit dae Bitti e e partecipat a su concorso chi faghimus peri sa Sardigna. Unu applausu a Giuanne Villa. Grazie Maria, torro gràtzias. No, no chi andat beni custu. Ah, mi sullevo su. Torro gràtzias a la Simbolu pro su cumbitu e a Sara. Ciao, salute Salvatore. Eo apo atu custas otavas acumpanzatas intramesus chin sa matessi batorina pro comente est andande su mundu, pro comente semus andande nois chi apartenimus a s'umanitate. E jeo m'apo atu unu mea culpa, chi est su titulu de custa poesia chi como bos lego. Mea culpa. N'ap'apitu de Deus prus de unu e numenatu t'apo de imbanu. Sas estas tuas sun andande in fumu, a babbu e mama anneu fitianu. Apo mortu custrintos a donzunu, atuatos impuros manu manu. A su debile totu l'apo ratu, sa fartzitate mala ap'atrogatu. Cheglio totu sas eminas anzenas e su ch'ana sos ateros pretendo. Sas lezes tuas paren cantilenas, chene pessare continu t'ofendo. Ma s'animu ingurpatu intrat in pena e in sa petorra unu dolore intendo, che omine e pro omines mi pento ca s'auso su coro a tie sento. In bita metas cosas apo atu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, Domine Deu, sie perdonatu. Su corfare a su pettus sa manu est signu de mea culpa, Segnore, perdona sos pecatos soberanu, assolvilu su 'izzu pecatore, s'animu l'imbona ch'est burianu, a custu penitente precatore. Ammustrali su bonu 'e caminu, onnipotente Deus unu e trinu. In bita metas cosas apo atu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, Domine Deu, sie perdonatu. Mea culpa, Segnore, apo pecatu e pro custu petinne so perdonu, pro sos cumandamentos ch'as lassatu deviapo esser unu 'izzu bonu, imbetze so inoche ingrenucatu precanneti a mi dares unu abonu. In pedes tuos preco penitente, Altissimu Segnore onnipotente. In bita, metas cosas apo atu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, mea culpa, Segnore, apo pecatu, Domine Deu, sie perdonatu. Custu dia precare donz'umanu, non rispettanne sos cumandamentos, sien beros totu sos pentimentos, adduret in pacu onzi cristianu. Deme arrispetu, chin bonos intentos, a Deus s'Altissimu Soberanu, amamula de Deus sa dutrina, solu 'e deche sa leze divina. Grazie. Grazie, grazie a Giovanni Villa, a supli de Andrea Andrillo, chi est unu cantautore de su Cagliaritanu, meda famadu. Olè. No, c'è un erroreddu. Intzandus si cantu, fortzis. Is versus de unu poeta de Uras, ddi nant Bissenti Pisanu, at scritu custa poesia intitulada Cun su tempus e deu dd'apu posta in cantzoni. Cun su tempus beni m'incontras a mi frimai is annus a mi fai meri de is diis mias. Cun su tempus beni m'incontras a mi frimai is annus a mi fai meri de is diis mias ca ca totu est passendi de pressi. Ca ca totu est passendi in sa currera smurrabada no acudu nimancu a biri su colori de sa vida. Beni m'incontras Beni m'incontras Rientra, gràtzias. Abbassami poco poco, poita di volume. Ita depu fai? Atras cantzonis? Sigheus? Chi s'est praxia sa prima si fatzu sa segunda. Campidanesu custu fiat, poita ita fiat? Giaponesu? Ah, ah sempri campidanesu. Intzandus ndi fatzu una chi apu scritu deu tropu deu fintzas a is fueddus e si narat su chi est lebiu si bolat. Chistionaus de una folla, de sa folla chi su non est su bentu chi pesat sa folla a bolai, cumenti naraus nosu, a bolai, ma est su fatu chi sa sa folla est lebia, chi sa folla fiat fata de perda su bentu non ndi non ndi dda pesaiat. E sa propria cosa fait sa folla abetat, abetat su bentu, su bentu po si donai a su bentu, no, e sa propria cosa fait s'omini innamorau chi aspetat s'amori de sa vida sua po si podi donai a s'amori, po si lassai cumenti a s'amori cumenti sa folla fait cun su bentu, ma primu problema s'amori non arribat e tu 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 su chi est lebiu si bolat, ti ses abetendi circa de no trigai, ma custa trigat, est unu problema e custu turmentu, custu abetu sighit a su puntu chi fintzas is matas no portant prus folla de t'arregallai E deu ddu sturrudu, mancai sceti tontu, narat, deu ti seu sighendi a pentzai, ma arribas a u' certu puntu ses tui chi nci perdis, chi sighis a trigai. Su chi est lebiu si bolat. Ah mancai ddu depu. Laghinnu 'e su bentu su chi pesat sa folla po bolai Ca chi fiat de perda crei chi si dd'iat torrada a pensai Est lebia sa folla. Abettat su tempus po s'arregalai. Su propriu fait s'omi chi ti stimat siguru chi tui as a torrai. Su chi est lebiu si bolat. Ti seu abetendi, circa de no tricai. Ma no est su turmentu de un'abetu chi non spaciat mai, chi fridat sa vida e non est fogu su chi mi at callentai. E fintzas is matas no portant prus folla de t'arregalai. Ma deu tosturrudu mancai sceti tontu de sigu a ti pentzai. Su chi est lebiu si bolat. Ses tui chi nci perdis chi sighis a tricai. Gràtzias, gràtzias. E intzandus deu apu fatu custu discu chi ddi nant Prolagus. Su Prolagus fiat custa custa specie de conilleddu che che est sparessiu giai duamilla annus a oi. E poita Prolagus? Poita apu nau deu in cantu sardu no 'ollu fai sa propria fini, sa matessi fini de de su Prolagus, no 'ollu essi estinto cumenti su Prolagus. E cand'est chi eus essi eus essi sparessius de su mundu nosu candu sa lingua sarda at essi sparessia cun nosus. Chi sparessit sa lingua, sa lingua o sa limba, cali chi siat sa manera de ddu nai, sparessit sa genti de Sardigna, sparessit s'anima de Sardigna. E poita nant is istudiosus, nant ddoi funt culture egemoniche, culture subalterne, Ddoi funt limbas minoritàrias, lingue maggioritarie, e tui m'ant nau in cantu sardu ses minoritàriu e subalternu, apu nau ma non ci non ci pentzu propriu a essi minoritàriu e subalternu. E intzandus apu amesturau unu pagheddu su sardu cumenti lingua bia impari a s'inglesu e ateras linguas po fai unu discu chi custas funt is cantzonis chi seis intendendi immoi. Partendi de su campidanesu, poita deu seu de su Campidanu 'e mesu, ma non sceti in campidanesu. In custa cantzoni chi si cantu apu mesturau unu pagu unu sceti una pariga 'e fueddus de inglesu, narat all for love, totu po amori, poita narat chi su chi si 'ocit est sa vida, chi siat lebia, chi siat grai, su chi si 'ocit est sa vida a s'acabu de totu, ma, narat, cun barrosia, narat, In faci a su mundu deu dd'apu a cantai chi s'amori chi provu est su chi m'at a salvai. E si zerriat si 'ocit sa vida. No, tropu, tropu artu. Chi siat lebia, lebia prus che una folla, chi siat grai e prus tostada che balla, su chi 'ocit sa vida, si 'ocit sa vida, murrungiat su tempus, ndi furat su spantu de sa manu spilluatzendi in sa bingia, de su sturru de nci 'ogai de sa terra, ita nd'at abarrai, ita nd'at abarrai, Ita siat su cinixu no seu bonu a nai mancai mancai si in faci a su mundu totu ap'a cantai ca cust'amori chi provu su chi m'at a salvai. Chi siat lebia, lebia. prus che una folla, chi siat grae e prus tostada che balla, su chi 'ocit sa vida, si 'ocit sa vida, murrungiat su tempus, ndi furat su spantu. E prus tostada che balla Su chi 'ocit sa vida si 'ocit sa vida Murrungiat su tempus nd'istudat su cantu. Gratzie Andrea Drillo, meda bravu, unu cantautore at binchidu puru premio Strega mi paret. Cervo. Premio Cervo. Amaro Strega, ita fiat cussu? Cussu est puru un'iscritore. Bene, cumpletamus tando su su giru de su primu giru de poetes cun Sandra Di Bernardino de Olbia. Buonasera a tutti. Il titolo della mia poesia è in logudorese Amina Libara. O anima libara chi a custazu t'apo e chin s'aera a oju mio mio 'olas cun mirada e pupias fattas de mare e a bentinos de custa terra mia pirintinadas. Già in chintu, sero amantiosu e forte, su bratzu tou istrintu, moida e lèbiu, in passu nou de tango. S'arrastu tou est muscu, che s'ojada in su ballu ùndulas che frina sulada in d'una barca a ispinghebelas. Sas bestes mias pones a bolare e lizeris m'arettan in su ballu. Goi sas ancas tuas pesan sas mias e in sonu paris sono a crabiolare. Passu passu ti sigo e so in bolu. Ti sero a pedde e non mi paret beru d'esserti in bratzos in durche melodia. Tango, che fogus in melmus intradu, rescit in sonu in bisos a boltare e àteru non rescit a ojare e de s'anima sero lebiura, chi pagos cue istentan a agattare comente pagos sono a la serare. Trinchitzu e sonu, como in d'una neula No ch'alzan in bolu, chirriados dae mesu de sa zente. Oh àmina lìbara, chi custu bisu a bive micchi boltas, in su molinu solu de unu ballu, ue amarguras e afannos e no bi sono opostas solu a un'ala. Cun megus bolas, chentza ti frimmare, in d'unu ghiru fatu a no cumprire, bia m'intendo e no bi rescio a isponner de bisare. Grazie. Ecco qua, seus arribaus a su segundu grupu de poetas. E quindi como benit a recitare sa poesia Gavino Arca de Codrongianos. Prego Gavino. Saludu a totu, a sos chi sunt presentes, totu sos amigos chi sunt in custa serada. Tando custa poesia chi dedico istasero. Est pròpiu iscrita pro sos amigos, s'amicìtzia, dae una festa chi aimus fatu tantu pagu tempus faghet e amus invitadu custa cumpanzia 'e sos Continentales e sun istados ispantados de s'acoglièntzia chi lis amus fatu E tropu cuntentos, nachi, ma comente est possibile, inoghe in Sardinna, cheret narrer, a s'alissolu non fin abituados, nois fit un'atera cosa, comente nos an imparadu sos mannos, e poi semus restados amigos e tutora lu semus. E l'apo intitulada propriu S'amicizia. Cando sa zente ispensierada in festas, ispuntinos o e pranzos est s'ora pius bella e recreada. Chin parentes e amigos e istranzos, o sian sardos o continentales, non miras a ispesas o 'olanzos. Ca s'armonia afogat sos males, ponet in briu su fieru moro, gustu e recreu 'e totu sos mortales. S'amicizia est unu tesoro e mai issa cheret olvidada ca dat gustu e recreu a dogni coro. De affettu ti abberit un'istrada e proas cuss'amenu sentimentu currende bei chin s'anima apagada. Bolas lieve tue chei su 'entu a manu tenta paris chin s'amigu allegru soddisfattu e cuntentu. In Sardigna dae tempus antigu fit sacra s'ospitalidade e pro dogni sardu veru est un'obligu de mantènnere sa sarda identidade chin ànimu cumpridu e sintzeru ca donzi amigu est unu veru frade. Su sentimentu profundu e fieru chi in sos sardos s'agatat ancora mustrende ti ispontàniu, giustu e veru, da onzi dùbbiu ti che 'ogat fora, ti salvat dae perfìdias e intrigos, ti mustrat risplendente un'aurora. Narat su dìciu dae tempos antigos, si sos montes non benini a pare, mai 'enini a s'agatare sos amigos, ne siendas ne tesoros pro si dare, ma un'istrinta sintzera 'e manu amiga de afetu dendesi unu mare de su connotu sighende s'istiga. Gràtzias medas annos. A is poetas chi ant recitau prima si seus imentigaus de giare s'atestau, perdonaiesi ma seus nci si recuperaus luego. E como est sa 'orta de Atzara, Ignazio Etzo. Salude a totus. Deo est su segundu annu chi partecipo a custa manifestatzione chi faet Arasimbolu. Ddos ringràtzio de su chi funt faendo, ca funt portende a innantis una cosa chi est giai imentigandosi e e no est giustu poita dda sigheus a portare a innantis mancu chi mancari chi siat de pagu capia, poi ddu podeus peus. Deo apo iscritu bator versos e dd'apo dedicados a sa 'idda nosta, Atzara. Bator versos funt dedicados a sa 'idda de Atzara. Allora, in d'una collina sorridente collocada de su Creadore de s'umanidade, de totus apprezzada po gentilesa e bontade, Is pittores t'ant ammentada cun figuras de nobiltade, is poetas t'ant cantada cun versos de onestade, in totue numenada sa tua ospitalidade. Patria de famosos pittores ospitados in sa tua dimora, de issos ispiradora de operas de immensu valore. Generosa divisa perra perra totu is benes cuberados, in is tristes annos de sa gherra mama 'ona de is isfollados. De sa zona su granaiu, sa campagna rigogliosa, sa gente laboriosa, su pastore, su massaiu. Massaios cun manos de oro, in su ricamu in su 'edargiu, su costumene opera de issoro, in is isfiladas, po is isfiladas un'omaggiu. Su famosu gruppu 'e ballu de su Gremiu 'e su Redentore no at perdiu mai valore pro folclore unu avallu. Druches de ogna tipu ch'at, amarettos, pistoccos candelaos, de manos maistros impastaos e sa pane 'e saba bene pintada. Su pane biancu che nie. De cuddu trigu famau de massajas espertas trasformau in s'alimentu pretziosu de ogna die. Deliziosu su 'inu, saboriu e profumau, cun su nettare divinu fintzas in estero esportau. Deo sempre so istau in s'amada patria mia, in annos bellos de allegria, in su dolore in su dolore m'at cunfortau. E dogna fìgiu emigrau in su coro at in cunsigna, e issu at sempre onorau sa fama chi tenet digna in totu su mundu e in totu sa Sardigna. Adiosu e gràtzias a sa pascèntzia. Grazie Ignazio. Allora, Ignazio at nau, mancari chi siat cosa de pagu contu, cando sa gente fait calicuna cosa, ite siat chi siat, no est mai de pagu contu, est sempre una cosa de importu mannu. Como benit a recitare sa poesia Bobore Marceddu de Oniferi. Cale su micròfono? Unu diferente. E deo sempre depo ringraziare sa vida mia. Eo ringrazio Mario chi m'at cunsentiu de abbojare a custu cuncursu 'e poesia in Atzara, chi connosco da ora e istimo meda. E a sos presentes, poetas e non poetas, apassionados, non bi los saludo, non bos saludo, bos saludo leggende bos sa poesia solu, ch'est dedicada a Atzara propriu. Bufadende totus, custu est su tìtulu. Custu est su samben meu, Cristos at nadu in su momentu de s'ùltima chena, beneighende cun tristura in s'iscena su càlighe de s'eterna alleàntzia in s'ora annuntziende sa presèntzia 'e su sou traitore. Bufade totus in cue at cumandadu in sìmbulu de paghe e de amore. Su samben beneitu, ricu de sapièntzia infinita, cunsagrat su Segnore dae su 'inu e galu in sa missa si ripetit su sacru avenimentu de sa santa peràula in ammentu. Dae cussu sìmbulu lughente, dae cussu 'inu sìmbulu lughente de armonia e alta umanidade, cando pro lu gustare nd'assazades totu cun amistade bos tratades. E gai bos sutzedit de seguru bufende inoghe in sa 'idda 'e Atzara de custu 'inu genuinu. Su cannonau de 'inzas solianas chi tribaglian inoghe cun impignu rendende totus imbreagos de paghe e de leales signos de onore. Tenzemus a chent'annos agguantos e Deus nos giamet tando in paradisu ca tantu 'e custu 'onu cannonau In cue nde bufamus de seguru in cumpagnia de àngelos e santos ca lis piaghet tzertu a issos puru. Como benit a. Fatto qua? E como tocat a recitare sa poesia a Isangela Gasole de Lula. No isco, no arregordo mai chi siat Gasole o Gasole. Gasole. Prego. Buonasera a tutti, eh, grazie al Comitato di Arasimbolu che ci dà questa opportunità di condividere questo momento di cultura e di grazia. Allora, io ho scritto questa piccola poesia anche modesta, perché io mi diletto a scrivere, non è che sia una poetessa di un certo livello. Allora, mi hanno mandato questa, non so se la vedete questa immagine di un'alba, me l'ha mandato un ragazzo di Lula che fa queste bellissime foto, allora io ho dedicato questa poesia. Posso appoggiare? L'avete vista? Così vi fate un'idea. Allora, Arveschida, Sono pintados de arghentu sos lucores de unu riu 'e lentore chi pàsitu e lizeri afungat intro sas baddes 'e s'àlinu corale 'e s'arvore. Nues e nìulas resentan carignosas àgheras e cuzones, paleanne sa nàschida 'e sa die nova. In d'un'ischita avocata dae su tempus illacanatu dias èssere solu sa màzine 'e un'arvèschida. Oh, ma custa ateronata galania, abbivata dae s'àlinu divinu pro contare sa gròria 'e su Segnore, a cudd'ala de sos sentidos chi s'intenden, at ischitatu s'ispìritu 'e custu mundu terrinu, lassanne s'amargura bannulera in sos caminos de s'iscuru caminu. Grazie. Grazie a tutti. Giusangela est arta, deo invece no. Eh, come benit Fernando Piras de Ollolai. Ma comente riserva o titolare? Titolare. Salude a totu. Dunque, custa poesia no isco si est unu lamentu o unu 'antu de Sardigna, est intitulada Eo so Sardigna. Eo so un'istiga, su primu caminare, su chi potto ammentare so una terra antiga. Eo so un'ispiga, de tantu semenare, eo so continente, de meda e de niente. Eo so cussa zente, de montes a sa muda. Eo so sempre in duda, tra passadu e presente. Cundennadu innotzente, so che femina nuda, chena lana ne fusu, suzetta a cada abusu. Eo so muros e tancas, saboridas de sale. Eo so in mesu mare, eo so amas biancas. Totu mi 'etan francas, e no pro m'agiuare. Mi cundene sa vida solu de abba salida. Che suelzu iscolzada est sa carena mia, nudda in nuda in baru ibia, dai totu innudada. Eo sa malevadada, pius morta che bia, eo so sa 'etzesa, povertade e richesa, eo so mare e desertu, montes e pianura. Sos rios de tristura, sos rios de tristura sutta su chelu abertu, de su cras no so tzertu. So una criadura, de isbaglios e giustu, eo so totu custu. Eo so dadu in donu dae Deus soberanu, un'istrinta 'e manu e l'amus in cunsigna. Tue sardu ses padronu, eo so Sardigna. Gruppu Alberto Matteo Corriga. Va bene, eh, Alberto. Salude a totus. Deu seu campidanesu però m'est benniu aici s'ispiratzioni e dd'apu fata in logudoresu. No est su limbàgiu miu però m'est benniu diaici e tando ddu fatzu diaici. Sigumenti sa politica m'at pigau a ispartatadura, immoi si fatzu custa ligidura. Viazende, podes bìdere medas turres, s'alternana, pranos e alturas, frores e cresuras, fueddant de istoria e de culturas, tra alvures birdes e tra campos siccos, terrenos boidos e terrenos riccos. E mancai mancari sian riccos, tocat a bìdere de ite sun riccos. Est unu beru peccadu pro su chi sa politica nos at dadu. Tando tocat a brigare custa classe dirigente, talmente ormida chi paret imbriaga de nepente, arratza de conca de molente. Deo cherzo intendere fragu de murta, cherzo bìdere su sole, craru e limpidu. Chentze chentze nigheddas nues, cherzo immaculada sa terra mia, sa terra de sos nuraghes. Grazie. Allora Salvatore Deriu est pregadu a bennere a acumpagnare a chiterra sos cantadores tataresos Denni Verdi e Fabio Licheri. Un'aplausu a custos duos giovanos cantadores chi nos proponent, est unu unu cantu comente bos apo antitzipadu chi no apartenit a custu logu però nois amus chèrfidu atire unu cunfrontu culturale po ca poita solu gai si podet fagher sas cosas umpari e andare adenanti. La chitarra? Tutte e due. La chitarra è più alta, abbassala un po'. Lughe fada Deus e Maria, regna Porta prestu torrare a sa terra nadia, Deo signo volante a sa terra nadia, Porta prestu torrare totu sos emigrantes. E dae sa Lombardia totu sos emigrantes, Porta prestu torrare a sa terra Bravo de aberu. Si m'attaccat su... Ah, funziona? Eh, bravo de aberu custos giovanos cun sa promissa noa de su canta cantu logudoresu e noi bi tenimus meda a lu giughere peri peri sos logos in Sardigna e bos lu presento Denny Verdi, Fabio Fabio Licheri e los at acumpagnadu a sa chiterra Salvatore Deriu de Macomer e Gian Silvio Pinna Segadu. E como comintzamus su su 'e tres grupos de poesia chi presentat Dolores Nieddu. Tando prosighimus cun su grupu 'e poesias e cumbido a recitare a Francesco Rosu de Orosei. Prego Francesco. Francesco partecipat a sos concorsos nostros dae cando amus cumintzadu sa prima 'orta, est propriu unu poete chi nos sighit sempre cun grinta. Prego. No, no, va bene lì, va bene. Qua va bene. Ok, spostiamo anche questo. Ci sono anche i parecchi, accendiamo. Ecco, così c'è la luce. Grazie a Dio. Salute a totus. Totu sanos sezis? Menzus gai, eh. Comunque custa poesia est ambientata cando b'at colatu seculos, ca poto narrer chi fipo galu naschinde cando b'it custu ambiente. S'agrustu de mannoi, no l'isco si l'ischides ite est s'agrustu. S'agrustu est su pergolato e mannoi est nonno. Jeo cando ipo criaturedda minore, dae dae undu de custu agrustu, che li tuddio sos pupujones e issu s'inchietait. S'agrustu de mannoi. In d'un'iscala de tzimentu lisu a supra 'e sa veranda de mannoi mi pariat picande a paradisu. Ma cando m'atzapait, oi oi, paret lu sia bidende galu oe chi in d'una brunza mi fachiat goi. Supra bi fit s'agrustu de ocre boe. Chi dae su mese 'e agustu a malapena s'assazu nde fachia e mi fit proe. E issu chin sa sua cantilena mi ghetait sa boche, eh, birbante, che lampu mi nch'essio dae iscena. Curria chi paria unu jocante, mi fachia unu ziru a murra mutta e sa pache torrait pro un'istante. Ma si zirait cara pro un'iscuta, che bufuraju supra sa pianta, deo bi la fachia dae suta. Cando allegru fiat canta canta, li naria, Mannò, unu putrone, sa manu sua mi pariat santa. Manca s'agrustu in cussu prantimone, mannoi ch'est in chelu de sicuru. Sas domos las an postas a muntone, pesatu a nou bi an unu muru, e de s'agrustu una bella talea pro nd'assazare carch'ateru puru che l'apo carrajata in domo mea. Ma non b'apo nepotes nen fizos. Oe, cando mi setzo in sa catrea, pro sos ammentos mi fundo sos chizos. E naro, bufurajos chi sentz'alas, pro sos mannos sezis solu fastizos, e sas brigas non sono cosas malas. Si bi fizis istatos fin'a inoche, cando dae innantis o cando dae palas, non bi diat mancatu carchi boche. De pupujones, nen gai e nen goi, non dia cherrer nessunu nde tochet dae sa grusta 'e su piat'e mannoi. Grazie. Grazie Francesco. Tando como giamamus a recitare a Mauro Fenu de Iglesias. Prego Mauro. Pàsidu bisonzat a nàrrere. È unu momentu importante. Buonasera a totus. Duncas, cando cando apu lìgiu su bandu po custu cuncursu, nci funt istaus duus sentimentus contrastantis, de non benni, poita ca est sa bidda de Rosa Coroni, ciao Rosa, e de benni poita tenemu in costrutzioni su corpettu de su sartu di Atzara, chi mi dd'at cunsignau oi po s'ocasioni, quindi sa poesia chistionat de un'amori nasciu Però est mortu in embrioni, poita sa rondinedda si nd'est andada. Arrondinedda. Arrondinedda, ti ndi ses andada. Sciu ca ses partia po s'orienti, poita innoi s'ierru est inclementi e ses circhendi terra solleggiada. Ma si innoi fiast aturara, invecias de partì in terra asiatica, iast agatau su callore 'e s'Africa si in bratzus mius ti fiast apuntara. Però no m'abbandonas a s'ispera e ad abetai in passientzia m'apariciu. In coru miu tengu prontu su niciu po candu as a torrai in primavera. Poita de candu as abbandonau su niu e non ti biu prus bollendi allirga e gaia, non solu m'as lassau su coru intristiu, Ma s'est arruinada fintzas sa grondaia. Grazie Mauro. Continuamus cun Antonio Demelas de Atzara. Prego. Benienios a totus. Apo iscritu custas ses cuartinas, no at esser bella sa poesia ma est de ammirare su coraggiu. Faeddat de cosas atuales, de sa crisi niedda chi seus atravessando. Covid, mascherinas, incendios, su guvernu fiat surrendoche, fogos, insomma, siccandosi totu no ischit comente andat a finire. Una crisi niedda, mai bida una crisi generale chi seus bivindo in custu momentu, mancat su pane po su nutrimentu, b'at pestilenzia e dogna male. Chi custu passu depeus sighire lassando sa gente a s'isbaragliu, non tenet pane ca non c'at tribagliu, disperados arribant a s'occhire. In custu mundu mancat s'onestade, non b'at prus sentimentos ne valores, non b'at paghe tra mannos e minores chi podent bìvere in serenidade. Però in custa classe dirigente non bi nd'at unu cun bidea 'ona, solu pensando apuntu a sa poltrona e no a guvernare onestamente. Torret sa paghe a su mundu intreu, in Ucraina finat custa gherra, chi totu is abitantes de sa terra bivant cun amore e cun recreu. A dognunu ispettat de dirittu de fàere una vida decorosa, un'avreschida noa isperantzosa, non bi siat prus male ne conflittu. Grazie Antonio. Como 'enit a recitare Giovanni Tedde de Àsara, poeta e cantante puru. Bonasera a totu. Cun custa poesia apo chèrfidu dedicare unu pagu a sa pitzinnia mia, cando fia minore e piseddu de iscola. Ispero chi epedes sa pascenscia de m'iscurtare. Cando fia minore, testimonzu, mi fiat a giogo pàsidu pessare, ma su manzanu sa mastra Maronzu in iscola deviat interrogare si aia fatu bonu istudionzu e risposta istentaia a li dare, tando già li pariat giogu e ifàriu pro mi pistare cun su solitàriu. Un'aneddu de oro a manu manca tenia trabagliadu cun rubinu, cando b'allongaiat sa farranca trazendemi a fioccu e pannellinu, Mancari puru fit toppa a un'anca no faghiat filare in s'uturinu, sa 'ossa chi mi resiat Barbarina già mi seghesit su futzu in s'ischina. Ohi naro manera de educare mancu chi fit in epoca fascista, occasione non podiat mancare pro non tardare a non dare una pista, deo tenia cuss'anima trista però A s'ora de s'appellu a saludare, però so mezus banzos fin in pratica cando fit s'ora de sa matematica. Ma Frantzisca non bajula murrunzu, a mossu la teniat noitola, cando si nd'est pesada cun su punzu, la trazesit a pilos e in iscola e li giompesit a raffias a sa sola che battu areste cun mannu raunzu, betta sa mastra in terra e assirragliada, naro chi Deus l'apat perdonada. A sa vera intimare aspra battaglia, comente naraiat padre Luca, ca sas boghes chi fin manna regaglia e atzuridas cun sa bae in bucca, trijinendesi a pilos e a raglia e minettas 'e caserma già si tuccat, ca mi l'ammento dae tando che deris giamende in classe sos carabineris. Ammentos de galana giovania, de ora tristas e bellas coladas, gratu 'e poder cantare in poesia e de pessare a sas oras passadas, seranos cun sos giajos in cumpagnia, can cun contados galanos e miradas, e como peri in edade majore de tempus rendo gratzie a su Signore. Gratzie a totu. Grazie Giovanni. Como 'enit a recitare Maria Murgia de Atzara. Prego. Unu pagu arruinada. Unu pagu arruinada. Arrugginita. Già non s'est ruinzada. Scusai. Ca seu duos annos in arresti domiciliari, quindi bisongiat giare atentzioni. Saludu a totus, ringràtzio is organizadores e sa giuria e totus is chi funt 'enios de largu e de acanta e de Atzara, totus. Gràtzias a totus. S'intentzione mia fiat de iscrìere unu pagu custa poesia unu pagu in de atualidade, de totu custas cosas, de is abusos chi funt faendo de sa terra nosta, cun custas matas de atzàrgiu chi funt ponendo nosi, funt rovinando sa sa cultura sarda nosta. Ma apo pentzau a su prus totus iant iscritu in custu tema e quindi apo cambiau idea. Apo iscritu una poesia gasi ca canta canta po po partecipare. Sa 'idda est populada. Una die torro a bidda mia, passo e a bider s'antigu bighinau, po arregordare su tempus passau. Serradas sunt portas e fentanas, nemos ch'at deschi apo lassau, ne muina ne sonu de campanas. Bio una cortigia abbandonada, mi tentat de intrare a castiare, unu fundagu, una giminera, ancora che s'arrastu 'e su chinisu. Totu cantu mi paret unu 'isu. Denanti de cussa giminera bio un'iscannu isfundau, custu mi nat ca fiat abitau. Mi 'enit unu pagu de pensare chi issu podiat foeddare, chissà ite mi at a poder contare. Fortzis de un'antiga ninnia cantada de sa nonna una pipia? Ma testimoniat una cosa sola de un'antzianu, de testimòngiat una cosa solu de un'antzianu abarrau solu. Intro a su chi fiat un'aposentu, in su muru una pùncia at abarrau, fortzis inie ch'at unu ritratu de unu fìgiu chi no est torrau. Besso de inie àrtzio in d'unu 'iturinu. Inie puru mancu anima bio, fumu non bessit de is pompolinas, ne mere 'e 'omo chi faet fainas. In d'unu murigheddu idorrocau, unu 'atu est assoliando. Un'ogu cascat po mi castiare e trancuillu sighit a assoliare. Non bio butegas inie ne tzilleri, ne maistu de pannu o sabateri. A pagu a pagu torro a sa 'ia chi a piciochedda andaio a giogare e a gioventude fia po passillare. De gioventude non si biet singiale, duos o tres antzianos bio passando, afaciolaos che in carrasegare, parent mortos chi sunt caminando. Grazie a Maria Murgia. Como 'enit a recitare Patrizia Martis de Sinnai. Prego. Buonasera. Deo non isco chistionare su sardu, però voglio ringraziare Mario per questa occasione che è la prima volta che sono qui e anche perché questo mi ha dato lo spunto di tradurre questa mia poesia in lussurgese perché l'ho sempre sentito parlare da bambina a casa mia tra mia madre e mio padre ed è un dialetto che amo tantissimo. E voglio appunto dedicare questa poesia a mia madre perché oggi sarebbe stato il suo 85 compleanno. E niente, questa poesia è nata quando ho sentito forte il desiderio di diventare buddista. La prima volta che sono entrata in un tempio buddista dove stavano pregando, io recitavo piano, ma il mio cuore era in tumulto e mi ha riportato a qualche anno prima, quando sono andata in Africa, a Johannesburg, perché mio fratello è morto improvvisamente e avevo il cuore così in tumulto e allo stesso tempo ho visto degli Zulu ballare per strada e pestare forti i piedi sul selciato e mi ha dato, cioè l'insieme di emozioni, non so, è diventato tutt'uno, è nata questa poesia. Seo. Ddu-at unu logu in ue pìculos de vida sun inserrados in unu mover de alas. de druches calancasos. Issas non timen a tie, a mie, che insicura e timorosa mi ponzo a iscultare sos sonos iscassiados e chi atrabentan de 'oghes in preghiera. A sa cua mi azungo, a bellu. Sa 'oghe est unu sùlidu, ma intro abòghino, Ancora, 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 su coro meu benit aradu, aprontadu pro sa sèmina. Como est terrinu bonu, sèmenes de amore e de creadu benin 'etados pro chi deo potza messare incunzas de amore. Ancora, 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 mille tumbarinos ammachiados su sonu de su coro meu, seo a largu, seo in Africa, ballo ballo cun sos de inie, Istripido sos pes a forte in sa caminera 'e sa vida. Seo aria, seo fogu, seo sa fortza, m'intendes? 'Olo subra alas de abile, seo a largu, seo a funnu, seo treminemi, seo diligu, seo traschia, seo uraganu. Seo abba chi sàmunat, seo su sole chi cheghentat, seo s'amore, sa vida, su criadu. Ddu at unu logu ibue ancora in sa notte lughen milli culilughes, logos de incantu, a bellu in su silenzio sas anzesas cun cantigos majalzos acumpanzas acumpanzan carignos de manos e tremula 'asos de amantes. Ogos illacanados e curiosos abbaidan ispantados a iscoberrer e ilesionare s'amore. Notte de metade istiu. Frina lèbia chi movet sas fozas, sa pedde si tremet a su carignu lèbiu de sas manos, sas lavras disizosas de 'asos, sos coros disizosos de teneresa. In d'unu mamentu a manos prenas prenamus su putzu de sos sentidos, po ne pòdere bufare in tempos de assutore e catzare su sìdiu de s'ànima. Seo abba chi sàmunat, seo su sole chi cheghentat, seo s'amore, sa vida, su criadu. Ddu at unu logu ibue sa fèmina s'assuconat in su sonnu, sas 'isiones suas sun leones in sa savana, sun àbiles chi 'olan a cara de sa libertade, sun calancasos, sun culirughes, sas 'isiones suas sun s'òmine chi amat mentre Apupuntzolada, sola, in su lettu, una lambriga acarat a bellu a catzare su sìdiu a s'amore. Gràtzie. Gràtzie Patrizia. Amus finidu cun su tertzu grupu de poetes e duncas como deo cumbido a Tore Chessa de Torpè chi sonat sa trunfa. Prego Tore. Tando Tore sonat sa trunfa de cando fit minore, cussu chi podimus giamare, at imparadu a su solu, cussu chi podimus giamare autodidatta, e sonat sos ballos de sa 'idda sua. A deghe dies a como at in Catania partecipadu a unu festival internatzionale. Prego Tore. Bene agatados a totus. Cumintzo chin d'unu ballitu. Sigo chin d'unu ballu topu. Custu ballu faeddat de cando ca sa zente 'eniat punta dae s'aglia chi che los tzacaian intro unu fossu e los carragliaian fintzas a su trugu e bi ballait sete cattias, sete isposadas e sete aghianas. B'at fintzas una, bos naro unu cantu de una poesia chi narat sete cattias ballende a trinchittu ca s'aglia at puntu a frade meu. Como intendides su sonu comente potet essere, est una, in italianu si cramat tarantella, no isco proite, siguramente sos passos torran a cussa tarantella. Signore eo non tenzo che caminu solu de fronte a mie inue passo a dae segus meu nudda lasso si non postal de pes su terrinu Signore so istraccu su dolore sento su pesu 'e tantu attraessu e pro cussa potzedida ap'arressu e m'inzenugro ti prego Segnore e m'inzenugro ti prego Segnore. No intendes pius bae camina mi non bides s'anzenu murru feu unu bicculu 'e terra totu meu umbe pasare sa trunca d'ischina unu bicculu de rue 'e lampare seimentas potas seimentas de oro in umbe totu paris chin su coro che porta gustu se m'est piantare che porta gustu se m'est piantare. M'azis a iscusare ma tenzo problemas a sa 'ula e so deghe dies so incumintzende a faeddare oje. Eo in genere custos ballos chi sono, male comente poto los canto. Bravo. Como bos sono unu ballu 'e tres. Su ballu 'e tres est unu, in italianu si narat mistu, tra custu ballu chi azis appena intesu o su dillu, penso chi si niat gai inoghe, nois in bidda li namus ballisancu. Istanotte su chelu lughet chentu isteddos, dromminde sos piseddos, dromminde a sonnu isortu, su fogu si ch'est mortu, me in sa notte manna, serrade onzi janna, serrade onzi coro, chin d'una crae 'e oro, fiza chin cussa crae, su coro abere bae, su coro abere bae. Sonniat ateras terras, in umbra sa chiterra s'intenden sonende. E pitzinnos cantende su balladres antigu e che campos de trigu movidos da sos bentos lu ballene cuntentos ballalu fintzas tue lepia che una nue bella che-i sa die fizedda mea rie me cando sa tristura intrat in coro a fura lea su coro in manu cantala pianu a pianu a boghe balladrese a boghe balladrese narali su chi ses chi non tenes cadena chi non times sas penas Libera as a istare po cantu as a campare, ma como drommi coro de babbu su tesoro, atesu in sa campura fuet donzi tristura, subra montes nieddos isterret unu velu, lughene chentu isteddos istanote su chelu, istanote su chelu, istanote su chelu. Custu chi bos sono como est unu ballittu, però est leadu a ispuntu dae comente si sonan sas campanas, dae su tocu de sas campanas. Ispero de bi la faghere. E fino chin custu ballu E in bidda li namus ballu brincadu, tipu in Irgoli chi magari lu connoschides de prus non nd'isco, li naran ballu brincu, però su sos passos sono quasi su mantessi, però su modu 'e sonare est diversu, poi giustamente chin d'una trunfa, in bidda si narat zamporra, no est chi potes fagher sas variatziones chi potes fagher chin d'una chiterra o chin d'una fisarmonica, su sonu cuddu est, però chircamus de fagher su menzus possibile. Bravo. So sardu ma non so barbaricinu, nemmancu de Gaddura e Logudoro, non so campidanesu ne ozastrinu, ma sa provincia mia nd'est Nuoro, de pianura sono montagninu, d'essere accuntzu a mare antzis m'onoro, Iscas però chi non so pranalzesu, jeo so veramente baroniesu, jeo so veramente baronie. E bos ringratzio totu. Po finire, comente si narat fuori concorso, bos cherio narrer unu sonette jeo puru. Est unu sonette chi at iscritu frade meu po un'agrustu chi bi teniamus in sa corte chi babbu meu purtroppo est diventadu tzegu e non bi l'at fata prus a lu pudare e tando frade meu at iscritu unu sonette chi s'intitulat S'agrustu. Un'agrustu tenia in sa corte dae meda tempus fit abbandonadu e no essende dae me prus pudadu non fit che a prima bellu e forte. Ca paret chi sa falche de sa morte apat po isse sa lama rodadu, da chi at che betzu s'ischina mujadu, abbandonadu po sa propria sorte. De bonu grabbu l'apo postu manu, pudendelu chin fortighe e serraccu, azis a pessare chi sia maccu, sas cambas siccas segadu a pianu, ca mi pariat un'essere umanu chi de viver non nde fit istraccu. Grazie. E grazie a Tore Chessa de Torpè. Tore Chessa est unu patrimoniu de praticamente de sa cultura sarda e at rapresentadu sa Sardigna in Sicilia da pagu cun una rassegna propriu a livellu natzionale. E nois como sighimus su su cuncursu de poesia, su cuartu e s'urtimu gruppu E giamamus Antonio Ruiu de Ossi. Un'aplausu a Antonio Ruiu. Antonio puru est unu poeta giovanu e nois semus chirchende in totta sa Sardigna sos poetes e artistas giovanos. Bonasera a totu. Custa la dedico a sa limba sarda ca ultimamente e da unu bellu pagu 'e tempus est puru trascurada meda. Una limba trascurada. Sos logos ue naschimus mai podimus ismentigare e similmente no devimus sa limba sarda obliare. Custa limba s'est perdende in iscrituras e in arrejonu, sa fiama s'est istudende, andat incontra a s'abbandonu. Si si sardu ses e l'as in donu, chirca de lu faeddare, chi siat in domos o iscola a fizos tuos insignare. Ue tenides totu abitu, Sardigna o estera natzione, de coro fatto a bois s'invitu, no la mandedas in pintzione. Tenidela sempre in ammentu, sa limba de babbos bostros, siet fecunda che sementu, pro arrivire a fizos nostros. Mai perdedas s'identidade, no fettedas custu imbagliu. Damuli un'opportunidade, domandat solu un'ispiragliu. Ca dae meda vivet a s'iscuru e no bidet arveschere s'aurora. Sognat bider mezus futuru in limbazu relughere ancora. Grazie Antonio Ruiu e como andamus adenanti cun Salvatore Porcu de Nuoro. De Orune? Ah, istat in Nuoro però de Orune. Bene acatados a totu. Pedinde amore. Pedinde amore isperas anelende, pedinde amore chin su coro pranghende. Dae minore Cantu bisaia. Accidenti. Dae minore cantu bisaia unu mundu d'amore e bonidade, volabo in chelu chin sa fantasia intonende innos durches de amistade. M'ischido solu, chene cumpanzia, che pidore pedinde caridade. In custu mundu d'ingannu e dolore, invanu galu so pedinde amore. Pedinde amore isperas anelende. Pedin'amore chi su coro pranghende. Bona salude a totu. Gratzie a Salvatore Porcu de Orune e como giamamus a Piera Demurtas chi istat de Bitti praticamente però abitat in S'Alighera e nos legget sa poesia e dapoi nos at preguntadu si la podet puru sonare e nois amus nadu chi andat bene. Bonasera a totu, io so, su nomene d'arte meu est Sidra, est sa prima bia chi provo a faeddare in sardu gai chin d'unu microfono, so meda emozionata. Poto aere su su fogliu oppure lu naro posso avere il mio foglio oppure posso grazie però niente grazie Su chi apo iscritu est s'intitolat Tue non t'irmentiches chie ses, est custu est un'incontru de una pitzinna minoredda chin sa mannedda in su sonnu Ma custa pitzinnedda no at mai connoschidu in sa vida sa mannedda. Tue non t'irmentiches chie ses. Sos arrejonos tuos aberin dimandas acras. No las ifunnas chin lacrimas ca s'alenu 'e su tempus che las bocat. Paraulas malas las ischin, las ischin narrer in totu, babbu, fizos, poveros e riccos. Ma ammenta bene cheglio chi l'iscas, chi sa passentzia est solu pro zente abbista. As a imbennere in sa vita animos malos de odiu e fele, chi sos lamentos de mala sorte abilitas. Tue non t'irmentiches chie ses. Su donu 'e su cantu t'an donatu, chin s'arte de cantare prantos e martirios potes cantzellare. E tando canta pro chie cheres, pro chie cumprendet chi s'arte no est solu piaghere. As a imbennere in sa vita animos malos de odiu e fele, chi sos lamentos de mala sorte abilitas. E tando canta pro chie cheres, tue non t'irmentiches chie ses. Custa sera apo su piaghere de presentare fintzas su chitarrista Sebastiano Silchi dae Semestre. Sos arrejonos tuos aberin dimandas acras, non las ifunnas chin lacrimas ca s'alenu 'e su tempus che las bocat, paraulas malas las ischin, las ischin narrer totu, babbos fizos poveros e riccos. Ma ammenta bene cheglio ch'iscas chi sa passentzia est solu pro zente abbista. As imbennere in sa vita animos malos de odiu e fele chi sun lamentos de mala sortes abilitas. As imbennere in sa vita animos malos de odiu e fele chi sun lamentos de mala sortes abilitas. Tue non t'irmentiches chie ses. Tue non t'irmentiches chie ses. Donu 'e su cantu t'an donadu chin s'arte de cantare potes prantu e martirios potes cantzellare e tando canta pro chie cheres pro chie cumprendet chi s'arte no est solu piaghere. As imbennere in sa vita. Animos malos de odiu e fele, chi son lamentos de mala sorte abilitas. A s'imbennere in sa vita, animos malos de odiu e fele, chi son lamentos de mala sorte abilitas. E tando canta pro chie cheres. E tando canta pro chie cheres. A s'imbennere in sa vida animos malos de odiu e fele chi sun lamentos de mala sorte abilitas. A s'imbennere in sa vida animos malos de odiu e fele chi sun lamentos de mala sorte abilitas. Tue non t'irmentiches chie ses. Tue non t'irmentiches chie ses. Tue non t'irmentiches chie ses. E tando canta pro chie cheres. Grazie a tutti. Grazie mille. Grazie a Piera Murtas in arte. Piera de Murtas. Sidra. In arte Idra, praticamente Sidra, praticamente est una cantante, a parte de sa poetessa, puru una cantante. E comente si chiama su chitarrista? Sebastiano. Ah, ciao. Sebastiano Sirchi dae Semestene. Grazie ancora. E como jamamus a Gigi Angeli dae Palau. Gigi Angeli benit sempre cun nois, rapresentat de aberu una pessone chi no at binchidu tantos premios in Sardigna e puru benit su matessi cumpare a nois cosa chi meda ateros no faghent pensende de perdere prestigio benzende cun nois, nois no damus e no e no leamus nudda in pius de su chi azis comente valore poetico naturalmente e artisticu. Prego Gigi. Unu saludu a totu. Un'inzitu In su duamiza e ùndighi nde lampeni sas turres de New York, de cogliu, e sun chirchende ancora sos responsàbiles, e invece est ladinu cue, reu, su responsàbile est s'òmine. Sa poesia s'intìtulat S'òmine. La faghet padronu su disprèssiu de chie connoschet su preju 'e totu e su valore 'e nudda. In dissàntanu e isperrumu umpare lassat su chelu lìmpiu chi pariat insoro, chentza una fria de tùngiu in dispedida e milli chilivrinas ruen e an cumpridu in d'unu istrùculu de sàmbene in s'acumatu 'e vidas. Est rutu s'omine. Ma s'omine no balet. L'apatat una pilosa attitada cun una junta de fortza de falsa caridade. Pro. currida cun banderas bentuladas. Contat pius a prestu sa frebba visionaria de sa borsa, chi dae morte nd'essit ingraidada e s'abessiu nde leat in aterue, imburrendeche una gherra giusta, ma pro incunzare ancora degumadas. E si nde 'enit a cue majalza contra illaniados ojos in apittu chi mai an connoschidu su bonu de unu sonu pro los ammelare si si non che unu pibiu de sulittu suladu pro sinzale. E contras cuddos àteros in burca chi su chelu lis an imprijonadu pro non lu 'ier intreu e non nd'esser bidos. Ma umpare sono marengos, bonos pro giogare in sa roulette manna de su mundu In unu mare interridu senza coro. Ponen in motu 'asi nottes giaras ricamadas dae lughes malaittas de fuettas chi a bettu paren festa ma in palas de criaduras allantadas ch'an perdidu in s'avreschida s'ispera posca d'esser bidu tendas allumadas un'andaina de fua pro su 'addare e dae sas terra dae sas torres de New York s'omine Ancora sighit a ildoare. Grazie. E ringraziamus a Gigi Angeli de Palau e sighimus cun Giosuè Sanna de Sedini. Giosuè Giacchette, acollu già benzende, e poi si preparat Felice Cau de Abbasanta. E poi serrat sa serada poetica, cussa ufficiale naramus, cun Domenico Carboni de Tonara. E poi ch'at lettura de poesia e cantos de Salvatore Deriu e poi 'idimus. Buonasera a tutti. È la prima volta che vengo in questo meraviglioso paese, la verità. E complimenti, è proprio bello, va? Bisogna anche fare i complimenti. Ringrazio gli organizzatori per avermi dato l'opportunità di venire qua. La poesia che vi presento è titolata Boladu est su nidu e racconta in modo metaforico, covacadu diamus nois in Sèdini, la nascita e la formazione di una famiglia con tutti i sacrifici, gioie e dolori, compreso il dolore più grande quando si rimane soli. I figli lasciano la casa, partono, costretti purtroppo ad emigrare spesso in luoghi troppo troppo lontani e non vederli quasi mai, purtroppo. Boladu est su nidu. No pianghe, puzone, pone pasu a su coro tristidu, frimmala cussas lagrimas chi cheren colare, faghe coraggiu e sighis a cantare cussas melodias chi cantaias in su nidu. Aberi sa conca a sos ammentos, torrande a sas bellas dies de beranu, umpare a sa cumpanza tua, dae ramu in ramu, bolende cun armonias e meda cuntentos. Paza cun paza, chena s'istraccare. cun costantzia e amore raru, pro faghere in cust'alvure unu riparu a sos fizos tuos chi devian arrivare. Bennida est sa die cun tantu amore isetada, sa natura at pienadu su nidu de minoreddos. Totus ipilidos, famidos e belliteddos, meda fut sa gioia de cussa annada. Forte s'impegnu pro los immannare, de onzi babbu e mama pro sos fizos suos, de bona lena a chircare totos duos s'addescu pro sos minoreddos chi devian papare. Comente unu lampu sun creschidos e in armonia meda meda fut s'emotzione 'e los intender cantare. In su nidu cun babbu e mama totus umpare totu unu sonu fit sa melodia. E como chi como chi est boladu su nidu ti s'istringhes in sas laras de continu. Tota s'allegria est bennida unu pagu a mancare. Leadu an su bolu chena torrare troppu a longu fit su caminu. Cun sa cumpanza tua libera dae su coro sa tristura, sighis ancora cun coro cuntentu a isperare chi torran sos cantos armoniosos totus umpare, ma no pianghes puzone, gai est su destinu 'e sa natura. Grazie. Eh, grazie a Giosuè. Eh, Felice Cau de Abbasanta, acollo. Bonasera a totus. Un ringraziamentu a a Sara ca at ospitau custa bella serada, a la Simbolu ca s'impignat po po sighire is traditziones de sa Sardigna e sa passione de sa poesia e un'apretzamentu bellu a sos giovanos chi oe apo intendiu in custa cosa de de zente de una tzerta edade. Bravos. Apo preparau unu sonetto. Eris sero puru in Abbasanta teniamus fogu e sa piaga de totu sa Sardigna e cosa. E dd'apo intitolau Bastat. Bastat poite non bastat solu sos aereos, chircare de istudare, no est ca ca faet bene chie ponet fogu, no, custu non faet bene, però ddoe cheret sa preventzione puru e cheret puliu su logu in beranu, non como cando pulit bene su fogu ogna cosa. Ancora lu sighides custu giogu non si paret ora 'e la finire. Annu cun annu cherides sighire pro cherrer destruire donzi logu. No est fattu penso pro disaogu ma cherides in presse irrichire sos viles de sa terra ubbidire cussos solu nde godin pro su fogu. A cando brusiat mata seculare abbuscada de orrù e titione zertu a la salvare benit vanu. Su sartu est brutu dae monte a mare e su fogu bochit ogni pessone pro non pulire sa terra in beranu. Eh, grazie a Felice. Eh, como serramus su cuncursu de poesia Incungia a Sara in Versi cun Domenico Carboni de Tonara. Un'aplausu a Domenico. Saludu a totus. Più vicino al microfono. Sì, sì. Più vicino, più vicino. Adesso. Allora, custa poesia est fata de cuartinas, intitolada Disigios. Deo no apo mai ligiu is poesias mias, poita sa 'oge mia no est no est adatta. Foras de sentidu est sa mente mia, sighindu is prus intimos disigios, po evitare is malos fastigios, totu dipesos de s'umana genia. Pensat a una gherra già finia. Cussa resa de is duellantes a sa page como funt amantes e totu torrat che a primaria. Funt solu issos de sa fantasia de chie no at coro su progressu, de pagos riccos est s'interessu de isfruttare sa terra feria. S'idea torrat a cudd'aria pulia su decursu de is stagiones, a crabitos, portzeddos e agnones cotos e fatos totu in familia. Totu cantu est a impatu zero si torret dae nou a su baratu, s'est cambiat totu finas s'arrecatu cambiat s'idea de bivere ispero. Non consumeus atera benzina sa tratzione siat animale e puru cun o puru cun su biogas naturale coltivada in su campu genuina. Pentzo a s'ibetu de is nebodes de connoscher su mundu risanau, bie che a prima su ghiacciau bellu po iscalare chi ddu podes. Biere nadare is pisches in s'erriu e a prima erricos de abba. Puru in s'istade e mai dd'acabat mancari abes ca meda est su briu. E poi bies sa gente in campagna torraus a s'antigua a su connotu, cun modos sanos sanos si produit totu, totu serenos sa noia est istragna. A s'omine non serbit cosa in prus, solu traballu po sustentamentu e connoschentzia po esser cuntentu. E sa firmesa po esser po no esser cunfusu. Is armas mandadas a s'amassu po is cunflitos usende is paraulas, siat bandidas puru totu is faulas e is cumandos partant dae bassu. Duncas siat una sociedade chentza velleidades de podere, ca tenet contu e tenet pragere de de bivere in armonia e libertade. Totu custu finiri s'utopia, finiri s'utopia est diventada una necessidade po salvare totu s'umanidade in custa terra morta e già feia. Poi si, deo no nd'apo atidu duas, no ischia mancu chi funt duas ineditas. Deo fatzo parte de un'associazione Tonara Canta chi est istada fundada po mantenere sa limba tonaresa Sempre dda fai connoschi finas a is pipios de iscola, difati funt funt coinvolgendo finas a is pipios. Deu seu in Aristanis però dda sigo e iscrio meda inie. E apo presentau cust'atera chi dedico a Atzara. Atzara, a Meana e Sorgono bighina, bidda galana 'e su Mandrolisai, che perla rara nasches in collina, S'ospite sacru non deludes mai. Est attrattiva, bella, genuina, pulida, ordinada, decorosa, in ogni domo as una cantina bene assentada pares un'isposa. Tota die sa gente est operosa, ogni bigna est unu giardinu e famosu dispensas cuddu binu chi sa terra produit generosa. S'essere chi in Atzara faghet sosta est incantadu de su logu amenu, in s'intimu sou po risposta intendet forte s'animu serenu. Nau de su logu sa bellura sa gente de Atzara est ospitale, a s'estragnu aperit su portale cumbidat binu cumbidat binu bonu cun cultura, atacada a sos usos d'una 'ia at impressadu bene su 'enidore in ogni logu si faghet onore Cun cosa 'e calidade e simpatia. Ringraziamo Domenico Corboni de Tonara e custa fut s'ultima poesia de su cuncursu Incungia Atzara Versi. Como cantita sa giuria popolare e tecnica a valutare chie at binchidu sa su primu su 'e duos cuncursos Incungia de sa setzione tecnica e de sa setzione popolare. Noi andamus adenanti cun leggida de poesia e puru de cantos fora concorso naturalmente e giamamus sa una sa pitzinna de Atzara chi si narat Stefania Manca de Atzara Chi leget sa poesia de su nonnu, si no isbaglio, eh? Su giaju. Un'aplauso a Stefania. Buonasera, io sono la figlia di Michele Manca Marrenda e mio nonno era Antonio Manca Canzone. Io sono nata a Milano. Vi chiedo perdono perché non parlo il sardo. Però abbiamo fatto una raccolta delle poesie di nonno con papà e che è venuto a mancare quest'anno e quindi ci tenevo ad omaggiare mio nonno e mio padre e perdonate ancora il mio sardo. Vi volevo leggere tre poesie tratte da Sa vida passada di mio nonno che ha raccontato tutta la sua vita, da quando è nato alla fine. Lui voleva morire in un giorno di festa per aver gente, tanta gente al Camposanto. Oggi, 16 luglio, sono trascorsi 104 anni dal bombardamento a Bligny, dove c'era lui e sono morti 5.000 soldati italiani. Se ne sono salvati 300 e c'era mio nonno e altri azzaresi. Ho chiesto se posso recitare anche un'altra poesia scritta da nonno durante la seconda guerra mondiale, perché ha avuto la fortuna di farla prima e la seconda. E lui era antifascista e ha scritto una poesia contro Mussolini e la voleva mandare in paese, ha scritto una lettera e per la censura è stata presa e ha avuto paura di essere fucilato. E invece il militare che ha preso era antifascista pure lui e l'hanno pubblicata. Quindi adesso spero riuscite a comprendere quello che leggo. Le sapevo a memoria, ma... Cando fio piccioccheddu pittiu, arziai in s'iscala, che pigioneddu fuio de niu, chi appena nd'eppe fattu is alas. Travessura e bidea malas, mai a conca non mi nd'at beniu, ca non fio che a tanta creaturas, sempre faendo travessuras. Questo è l'inizio. Questa invece è quella di Bligny, del bombardamento. A Bligny, su logu famau, totu sa contat a ispantu, a mimme puru m'at assuconau ca mi biso ancora de tantu in tantu. Italianos nd'ant carragiau chimbemila in unu campusantu e seppellios ddos ant inie ca funt mortos totus in una die. Ai soldati italiani. Bolio amore de una die nodia, po benni gente meda in campusantu, ca non manchent in de sa crofaria e sa parentela altrettantu. Deo non bògio nessunu piantu, ma nessi una santa Ave Maria in suffràgiu de su defuntu, sa die ca mi ch'ando de custu mundu. A me piacerebbe avere zia qui a dire questa perché ogni volta che papà o zia o nonno la dicevano era un maledetto, era così. Però io mi limito. Sa canzone de sa gherra. Mussolini su cumandadore de totu s'esercitu fascista. Però ddi ant allimpiau sa vista ca fiat una persona malaista, dd'ant aciapau e impiccau. Maladittu a chi at inventadu custu zainu, ddi calet unu lampu in palas, ddi fetzat unu istampu e ddi calet su sàmene a ispainu, ca per curpa de una conca de ainu deo seo finito giai a culu in campu e si la gherra non finit a coittu at a mòrere de fàmene o de frittu. La dedico a mio papà e a nonno. Grazie. Gràtzias Stefania Manca chi at ammentadu su nonnu. E como est bènnidu a nos lègere una poesia dae Barisardo Mario Mereu. Un'aplàusu a Mario Mereu. E poi Sandra Di Bernardino si preparat chi issa puru nos leget una poesia. No? De Orgosolo. Cuiade. Bonasera e bon'agattaus a totus. Eo sa prima borta no b'apo mai partecipau a unu cuncursu e so 'enniu gasi tantu ca so appassionau de poesia e basta. Lezo una poesia Fiores ruttos iscrita. a cuddos pitzinnos o pessones chi an rinuntziadu a sa vida dae manu issoro, ma dedicada galu 'e prus a est abarradu a los pianghere, a sas mamas, a sos babbos, a sos amigos, a totus. Ogni affettu 'estidu azes de dolu, bois, fiores ruttos prima 'e s'ora, chi cun sa manu 'ostra accabadora chircadu azes apàghiu e consolu. Cun bois isperàntzias e bramas isvanin in sas aeras che fumu, trazande-che de su dolu a s'ispentumu frades e sorres cun babbos e mamas. Isfogàdelu, mamas, su piantu a custu dolu chi no at rimèdiu, su tempus solu, mìseru calmèdiu pro unu coro mai aflitu tantu. Pianghe, babbu, sa tua disfortuna, sètzidu a sucutu in unu cuzu, milli dimandas torran che remuzu, milli proites, risposta peruna. Ma ue fis, Signore, si bi ses, cando t'apo pedidu a totu 'oghe, aggiudu, Deus meus, ca inoghe est manchende sa terra suta pes. Ue che fis, amigu corale, e tue, amore bellu, ue che fis cando su sinnu intradu est in pelisi e consizadu a s'istante fatale? Cantu forte sa mente no la ferit, a boltas s'ironia 'e sa sorte, unu gherrat a dentes cun sa morte, un'ateru a sa vida la preferit. Ca dae sa naschida a sa dispedida duret chent'annos campet un'istante in dognunu prosighit ispestante s'arcaicu misteru 'e sa vida. Grazie. Grazie a Mario Mereu de Orgosolo. E como jamus a Sandra Di Bernardino chi nos cheret leggere una poesia chi at binchidu in Tàtari, mi paret. No narat issa. Poi si preparat Salvatore Deriu chi nos cantat carchi cantone traditzionale e poi jamus a Piero Fenu puru chi nos cantat carchi mutu campidanesu. Prego Sandra. Aspetta che questo lo abbasso un pochino così. Buonasera di nuovo. Allora, ho chiesto gentilmente a Marieddu se mi faceva leggere una mia poesia che mi hanno, mi hanno dato il secondo premio al Collegio a Sassari il 28 di maggio. E ve la volevo leggere perché ho piacere che la sentiate anche voi. È in italiano però, eh? Il titolo è Avanzi di solitudine. Ipocrisie da anelli arrugginiti ripiegano su parole banali per abitudine. Resta la solitudine con i suoi silenzi in briciole di avanzi per scampoli di tempo. Barlumi danno spazio ad ombre riflesse sui muri prive d'anima. Solitudine, tra fredde lenzuola dove sguardi vuoti a conforto cercano l'infinito, negato dalla statica freddezza di un soffitto. Grazie. E grazie a Mario e complimenti sempre per la bellissima organizzazione. Grazie Sandra, nois bi la ponimus tota veramente, puru a Orgosolo amus fatu sa richiesta e in meda atras biddas bos amus a informare in tempus. E como Salvatore Deriu. Mi raccomando, cantate insieme a me. Questa bellissima base è dello strumentista Matteo Scano di Ghilarza, che gradirei per lui un applauso. Grazie Matteo. Non poto reposare amore e coro pensende a tie so donzi momentu no istes in tristura prenda 'e oro ne in dispiaghere o pensamentu t'assiguro chi a tie solu bramo ca t'amo forte t'amo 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 t'assiguro chi a tie solu bramo ca t'amo forte t'amo t'amo e t'amo. Si m'esseret possibile d'anghelu su sole e sos isteddos e formamos sa forma che furamos dae chelu su sole e sos isteddos e formamos unu mundu bellissimu pro tene pro poder dispensare cada bene unu mundu bellissimu pro tene pro poder dispensare cada bene. Grazie. Grazie. Grazie Marieddu. Ti concedo l'onore del mio microfono, prego. Ah, grazie, che onore. Beh, como jamu a Piero Fenu da Iglesias. Piero Fenu est unu grande poeta improvisadore de su Campidanu e como benit a inoghe e bos ispiegat unu pagu ite ite andat a cantare. Deo lu ringràtzio de esser bènnidu e poita los apo connòchidu, apo àpidu sa fortuna de connòchere cumpare a Paola Dentoni, chi no apo no amus a finire mai de l'ammentare in dogni logu in Sardigna pro totu cantu su chi at dadu e fatu pro sa cultura sarda e la ringratziamus. E cun Piero Fenu e cun sa sorre de Paola Dentoni semus pensende de che giughere a denanti su totu cantu su tribagliu chi cheriat chi deviat faghere ancora Paola Dentoni chi a dolu mannu s'est frimma primu e no at potidu giughere a denanti. E a nomene suu, sa memoria sua che la cherimus giughere a denanti, totu su chi cheriat faghere issa, cumpare a Piero Fenu e a Dolores Dentoni e su frade Romeo, Romeo chi ringratziamus meda, su chitarrista, su chi los acumpagnat. Prego Piero. Bonasera a totus. Intanti bollu ringratziai a Si dda biu se ddu fait? Ok, a postu. Ok, gratzias. Intanti, cumenti femu nendi, bollu ringratziai a s'assòtziu, a Nasembolu, a Marieddu e a totu cantus ca de candu si seus connotus s'at coinvoltu. in custas cosas e a nosu si fait prexeri mannu. E issa l'at regordau a Paola, nosu si seus connotus propriu tramite Paola e eus presentau unu pagheddu de cantu chi feus in Campidanu ca nci funt diversas diversus stilis de cantus campidanesus E innias, in particolari a S'Ulumeddu, est si fatu una prova fintzas cantendi nosus campidanesus a otavas. Est stetia una bella esperientzia po mei, po Paola, e eus cantau cun Peppinu Donaera, quindi unu unu cantadori a otavas de ruolu in Sardigna connotu e quindi eus fatu, est stetia unu bellu esperimentu e via. Fra is tantis cosas chi eus cantau, non apu mai cantau in custas circostàntzias su mutetu campidanesu. Su mutetu campidanesu est una forma ùnica de cantu, universali, non nci nd'est ugualis in su mundu, a fronte de stùdius e de aprofondimentus non nc'est ugualis a su mutetu campidanesu. Nosu feus garas cun custu mutetu, est unu est su mutetu est una gara in sa gara, est nascia cun d'una forma semplici su mutetu, poi est andau articolau, nosu ddu tzerriaus su mutetu longu, mutetu a otu peis, quindi tenit duas animas, una sterrina e una rima e dogna frasi, dogna fueddu, s'urtimu fueddu de dogna frasi de sa sterrina depit torrai cun d'unu fueddu de sa rima, a incastru, a ischin'e pisci si narat. Est cumplessu, quindi nosu ddu improvisaus a su momentu, feus garas chi durant circa tres oras e ddu improvisaus, usaus sa metafora, su cantu nostu est metaforicu, quindi non, si chistionaus de binu non non ddu nomenaus mai su binu, eus a usai totu una serie de particolaris de de indicatzionis e quindi Una forma meda diversa fintzas de s'otava, ca s'otava dognunu tenit su ruolu suu, sa parti sua, est una forma unu pagheddu prus semplici, sa nosta est una forma cumplessa. Quindi nontesta, si tenit prexeri, si 'olemu fai intendi unu mutetu campidanesu, unu mutetu a otu peis campidanesu, chi fatu de mei Purtroppo seu solu, non tengu acumpangiamentu poita candu si cantat su mutetu solitamenti si cantat acumpangiau de de unu coru, su basciu e sa contra, naraus nosu. M'est capitau de dd'essi cantau acumpangiau de chitarra puru, però oi seu solu, ddu fatzu cumenti chi fessi recitendi una poesia, ecco, in poche parole. Lassaus is chistionis a una parti e cantaus su mutetu. Mi 'ongu su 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 tonu de su de su cantu nostu po po podi intrai in s'atmosfera. A sa moda campidanesa. Seberendi paraulas perfetas in custa circostantzia ben'apariciada arriciant su saludu miu Is presentis in custu condomini e a is musas agiudu pregunti chi si fatzant unu sorrisu e chi potzant rendi proi a dònnia presentau custu seberendi paraulas perfetas. Seberendi paraulas perfetas in custu paradisu de nomina Atzara oi si sunt riunius is poetas in custa cosa ben'apariciada. In custa circostàntzia ben'apadiciada oi si sunt is poetas riunius. In custu paradisu de nomini Atzara e arriciant is saludus mius. E arriciant is saludus mius in custu paradisu Atzara de nomini. Oi si sunt is poetas riunius, is presentis in custu condomini. Is presentis in custu condomini saludu mi Is presentis in custu condomini riunius is poetas oi si sunt in custu paradisu Atzara de nomini e In custu paradisu de Atzara de nomini e un'agiudu a is musas pregunti E un'agiudu a is musas pregunti Atzara de nomini in custu paradisu riunius is poetas oi si sunt E chi si fatzant unu sorrisu E chi si fatzant unu sorrisu Riunius is poetas si sunt oi De nomini Atzara in custu paradisu E chi si potzant donai proi E chi si potzant donai proi de nomini Atzara in paradisu custu riunius is poetas si sunt oi a dònnia presentau custu. A dònnia presentau custu oi si sunt riunius is poetas de nomini Atzara in paradisu custu in custu paradisu de nomini Atzara. Grazie. Pregu, pensu chi apais aferrau sa dificoltadi a cantai su mutetu campidanesu e a dd'arretrogai soprattutto ca depit torrai totu perfetu. Tenniu pagu licenza poetica cantendi in campidanesu, no, veramenti pagu. Grazie. Grazie veramente. Grazie a Piero, como giamamus a Tore Chessa chi nos cheret leggere una poesia e poi amus a dare su nomene de su binchidore. Grazie. Bos cheglio lezzere custa poesia chi at iscritu semper frade meu, est in italianu si narat una riflessione sull'aborto. In pratica faeddat de custu pitzinneddu chi est in sa 'entre 'e sa mama e bidet custas cosas, però custa poesia est istada iscrita in su setantachimbe, cando penso chi ancora custas cosas non s'ischian, e l'at intitolada Cantone pro un'aurdu, jeo non so inoghe ne pro fagher politica ne pro fagher religione, ca non m'interessat ne unu e ne ateru, iscultade solu su chi at iscritu. Intro de unu nieddu iscurigore no isco ite sono sos colores e ne sas medas àteras cosas bellas. No apo 'idu mai sas istellas, no apo 'idu ne abes e ne frores. Intesu apo 'oghes de dutores, su feu travigare sas barellas, su fritu de cussas biancas zellas misturadu a boghes de dolore. Apo intesu una mama chi pranghiat ca su fizu mortu li est naschidu. Pranghende s'abbratzait su maridu chi de la cunfortare chircaiat. Invetzes s'amorosa mama mia innantis de nascher m'at bochidu. Nudda apo intesu e nudda apo 'idu de custu caru mundu bellu tantu e mi nd'at fatu unu mannu ispantu a daghi mama mea at aurdidu. In su mamentu chi mi at bochidu non s'at intesu de issa su prantu. Grazie. Buonasera a tutti quanti di nuovo. Vi voglio spiegare la funzione di questo buono. A tutti. Come? Ai par- Adesso sì. Già sì. Vabbè. Ai partecipanti verrà dato un buono eh, che servirà questo principale offerto da Io Compro ad Atzara vi darà, verrà usato per l'acquisto del panino. Questo che invece è dietro è la promozione del vino di Atzara. Quindi lo staccate, panino e bibita e vino. Va bene? Eh, grazie di aver partecipato, siete stati tutti molto professionali e bravissimi e adesso daremo corso alla premiazione. Grazie mille. Allora, ehm, tu mi dici chi, chi è la Allora, eh, la giuria popolare è Gianni Amus fatu su contègiu e sa giuria popolare premiat a Giuanne Villa. Complimenti Giuanne. Cunsignat cunsignat su prèmiu sa presidente de su Centro Commerciale Naturale de Atzara. Donat su 'inu de sa 'idda de Atzara. Gràtzie pro su prèmiu chi m'azes datu e menzus a sas àteras bias tando. Gràtzie a totu. Sa giuria tecnica at fatu arrivare a pari merito duos poetes, duncas los bos premiamus ambos duos e at bìnchidu Francesco Rosu e Gigi Angeli. Complimenti! Duos gigantes de sa poesia pròpriu. Premiat sempre cun su 'inu de Atzara sa presidente de su Centro Commerciale Naturale. Grazie e tanti auguri. Grazie mille. L'altro premio. Francesco Rosu arrivit pianu pianu. Gigante proprio non credo. Il primo premio viene offerto dall'assessore alle attività produttive, Comune di Atzara. Complimenti. Bravi. Grazie Atzara. E anch'io ringrazio per questo premio. Quanto mi dai per questa fotografia? Ajò che il tempo passa. Adesso questo Ma l'ho fatto prima. Eh, con questo buono vi dovete avvicinare dietro e ritirare il vostro panino e con questo la vostra bibita. Vino di Atzara, offerto sempre dal Centro Commerciale Naturale di Atzara. Bene, noi... Ah. Bene, sa serada isperimus de aer fatu carchi cosa de giudu, bos ringratziamus totu cantu de de aer partecipadu, a totu sos poetes e artistas e totu sos ateros presentes. Como non bos ch'andedes chi andamus a segus e nos mandigamus unu mossu totu umpare e isperimus in annos mezus. Gratzie a totu. A volta penso. Che cazzo sono? Falla, cantala con quello, va. Fate un trio. Un trio? Ma secondo me l'ugola è bella. Ah? Cosa? Che fai? No, basta una. Basta una. Cosa volete sentire? Facciamo anche noi. È una notte di canto. Brava. Ok, in Do Re minore. mi- in Do maggiore la devi fare. No. Do maggiore. Est una notte de cantone, custa notte isvelada, ch'at movidu subra sas nues, s'isplendore 'e unu momentu, est un'incantu custa istella in su chelu, in su chelu. Custa notte isvelada in su coro meu tue, pitzinneddu chi arries, giughes paghe, calma e bontade, chin sa tristesa est passada. Est una notte de cantone, custa notte rallegrada, custa notte isvelada, bae sa mente chin su coro a regordos de pitzinnu, cando totu fit prus fatzile, cando s'abba frisca e limpida e sos giogos un'incantu pro sos ogros, pro sos ogros. Est una notte isvelada in su coro meu tue, pitzinneddu chi arries, giughes paghe, calma e bontade, chin sa tristesa est passada. Est una notte de cantone, custa notte rallegrada, custa notte isvelada, custa notte Che lo lì, dai. Quell'altro, ce l'ho qua. A chitarra una oghe mi pongo a cantare a lugore di luna. A chitarra una oghe, perché sono una della buona fortuna. A sos chi sono in oghe mi pongo a cantare. A sos chi sono in oghe, tanta buona fortuna, perché sono a urlare. E a lugore di luna, perché sono a urlare, a sos chi sono in oghe. Sono le pizze là ci sono. La pizza, le pizze, se la volete, ce ne sono tantissime. Dai! Attacca va! Un panino prendi o... No, ce l'ho già. Cantare, no de primavera, la rondine olende, lo bennidu a contare su chi sun iscurtende su meu bonasera. Su segundu canale l'at inauguradu Caterina Valente su segundu canale e so innamoradu de tota custa zente ca est meda ospitale l'at inauguradu ca est meda ospitale tota custa zente deo ne so innamoradu. Però non cala la chitarra. Caterina Valente ne so innamoradu che è meda ospitale de custa brava zente. Sos paris de Campeda los devo coltivare si potto in custa chida sos paris de Campeda dia cherrer istare cun tegus tota vida ca mi piaghen meda ma los devo coltivare ca mi piaghen meda cun tegus tota vida dia cherrer istare ne sos paris de Campeda dia cherrer istare cun tegus tota vida ca mi piaghen meda. Caterina Valente, cazzo, mi che l'han furada. E nu est. E a te triscende, a te triscende in piazza, a ne vedi, non ne vedi, cazzo.